Non neli pini nanglitum along laso video kevan lake. Arni dingkloi lo alangli pen kachetongji pu. Mesen lang ke di? Mesen la. Alangliphan chetonglo. Alangli achoi ape heihui setame raklap. Nasi damlo? Dah yo ni phu de ha. Oh, to dak pen lo ma? Oh, alangli achoi heihui setame raklap lo. Methang ta thang ta ave he. Akimi kring bazar kedam pen ke lodun thekthedetlo. Na menmen chetonglo mati di yo. Pun tha he. Chipun tha he. Ale pun tha me to. Jo, avepin lo jo, jinso meme ke. Kachinghon si roi asin di. Kalima kalang? Kalang lo. Ning arongpik hangjang lo alangliphan lason epajirdun long ke he. Nang pen raklap lo mati di. Lasi la long pen chipon dei. Lang chinglu ma chinglu le? Lang chinglu lo. Lang chinglu, mentu. No, sabun ta avelo, arni tinglu lo. Oh. Sabun ta avelo. Oh. An ke chelo ne choche ne te an choche lang pulote, chopon lo. Ante chokang lang ha, de ha. Oh. An chokang lang ha. Oh, oh. La aphrang achoi chipaklang tha. Aphrang choi ke jo, rak ni lo jo. Jo. Avepin. Atulan ta ingjoi plung lo. La long pen ta chipun tha he. Pachidam ke bobo. Thangthe, thangthe. Thangthe. Bel chilogai nangpo. Ba thik vet lo di. Thik he, aphrang teng lo. Di, an choche lang pu an chokang ma? Oh, chokang lang. Han bang ave ta. Chok ke di. Han ave chetheng ma thekthe ma. Guli ke chonang ko ko ba tu ta. Guli nang bar pu ke. Guli he. Bang hele pon tu he. Lalo. Chong ne na en pidam po den te. Han thangta ave netum an chotang-et lo mati di, amatsi thang ahan ta ave. An aise setame alangli chokangpo, chopo pu amatsi alangliphan horpilo. Ladak le ni noi mati. Nempo ve bo. Nempo he? Nempo toktang do nang nang bo pa. Ingti gen ta ingti nai ma. Thang ahan ta pi mo ve. Nelitum ta an chotang-et lo amatsi di non an aise anke nempo pilo lapen ingti. Jo lapusi pachulo. Jo netum la kong-er pen banghini chibooking si lapu alangliphan an pachu. Alangliphan jacket epak lapen half pant epak anke shirt epak anke long pant pangni alangliphan pidunlo. Laso thakthak si nanglitum ta chetong lok pen chini pulo tangte, pejir tame. Kepajir atum si ke-ong lo. Laso choi bang e chingchoi dam rine dei. Choi ri la ko ithan. La. Iga hala jacket bang ke pakala. Yo dak ini. Oh, ko. Ko han ave ma hini, da pip de la di si che ele. Ne, don atum, neli laso channel along, neli channel along alangli pen kachetongji aphan akemang dolo amatsi neli laso dak pichun longledet setame pini jo. Menmen chetonglo amatsi neli ning arongpik hangjang lo. Kedam lo ma? Kedam lo. Lang chinglu dam lamoi dei. Alangli ke ilitum ason akamatha kali, ilitum pen kacheprek do. Setame monit aphan thang kapasiksak ave alangli. Lapu dambom lapen chobom lapu unvelo. Jo, non bang ke an cho-et pen alangli kedamlo. Alangli pen kachetongji aphan neli akemang do, setame neli laso dak pechun longledet. Amat pini bang ke tovar along chetonglok alangliphan. Alangliphan chetongloklo amatsi theklok pen jinso meme. Achoi ape, achoi apen kadokave ta chingrak-i. Lapen non lom kangsam apor ahut alangli jacket anta rakthang. Amatsi alangliphan jinso meme lo, kangsam apor ingsam aduk dopikji pusi neli nang-arnidetlo. Amatsi alangliphan jacket epak lapen ke long pant pakni, shirt epak, half pant epak alangliphan lodunlo. Lason thakthak si alangliphan kipi kapajir atum dopik. Lapen nanglitum sitame theklok pulo tangte nanglitum sitame pajir tame. Alangli ke ilitum pen akamatha cheprek dak. Alangli ilitum pen akamatha cheprek dak sitame a-ot adur alangli kehingno pik kali. Monit aphan thang kapasiksak ta ave. Lapen kechoji, ingchirduk pulo tangte alangli chohang ta chohangji. Jo lapuson. Lasi nanglitum sitame theklok pen, kachinso pen nanglitum sitame pi pajir ponbom tame. Kipi atum alongsi Arnam ahir cheme doji. Lalo.